Bronşektezi için ne tavsiye edersiniz demiş. Bronşekteziye karşı kekik. Türkiye'de 52 çeşit kekik yetişir. Sadece Thymus vulgaris, bahçe kekiği özel yetişir. Her yerde yaban olarak dağlarda yetişmez. Thymus vulgaris çok yüksek oranda karbakol vesaire, sinol, pinol vesaire içerir. Bronşları, buradaki balgam atar. Bronşektezi, bronşların genişlemesi. Aslında ise tam tersi oluyor. Bronşlar daralıyor. Koakta. Her türlü astım, koak, bronşektezi, kekik, B seti ile tedavi edilir. Tabi burada sadece kekik yok. Kekik de Thymus vulgaris dediysem 7785 hasta üzerinde Almanya'da klinik araştırma yapılmış, hastalar tedavi edilmiş. Kekik dediysem sadece kekik değil. Afrika sardunyası, zencefil, aloe vera vesaire vesaire. Birlikte kullanın da daha kısa sürede vücut temizlemek, arıtmak gerekir. Detoks. Bütün bu hastalıkların sebebi, kaynağı kandida, bağırsak. Kandidayı yok ederseniz hastalıkları daha kısa sürede yok edersiniz. Tedavi olmak mümkün. Kandidayı yok edersiniz.